bouze, pa bouze. Soutien a tou bann kooperater. Sirtou ki nou kone ki manier bann kooperativ bizin fer fas a enn sitiasion ki zeneralman li difisil. Parski se enn biznes ki zot fer, kot zot inn organiz zot, e zot pena mem fasilite ki lezot, e zot pena osi mem savoir-fer ki bann lezot biznes. Donk, se poukwa li inportan ki nou, kom enn gouvernman, nou donn zot bann fasilite, nou donn zot bann insitasion, e nou kapav donn zot bann formasion ki bizin pou ki zot kapav evolie. Mwa, mo not enn de sa bann kalite la, bizin ena plizier kalite, me enn de sa bann kalite la, ki mo touzour, mo fer apel a lapopilasion dan son ansam. Li pa zis pou bann kooperater, mo koz pou tou dimoun la. Ki nou bizin montre plis de solidarite ant noumem. Plis de sipor de lapar de sakenn. Parski kan nou inir nou ansam, realize nou ena plis sans pou avans pli divan, pli bien. E se poukwa sa bann valer ki koleg minis inn mansione la, li ena tou so signifikasion e tou so pertinans. Le mouvman inn existe pandan plis ki 100 an, 105 an, donk, isi. E nou tou konn listwar, ki manier ti koumanse inisialman par kooperativ kann, me zordi inn diversifie, ena kooperativ pou bann peser, pou lapes, pou lelvaz, transpor, konstriksion, finans, dan lartizana, alimantasion e lezot ankor.